perkenalkan, saya Puja Sapitri. Nah, hari ini aku bakal ngajakin kalian buat review tempat yang ngehits di Curug, yaitu tempat makanan seafood yang lagi hits. Mau tahu keseruan aku hari ini? Ayo ikutin aku terus. Sekarang aku udah sampai di lokasi pertama nih. Seperti yang kalian lihat di belakang aku ini ada patung ikan koi. Nah, di sini juga ada ikannya. Nah guys, sekarang aku udah sampai di lokasi utama debut. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Kita berada di Debu Resto. Redlands Cafe ya. Kita semua mempunyai rasa menu seafood. Kira-kira kita punya seafood apa nih Kak? Ada kepiting asap, seafood mix, kerang, cumi-cumi, udang galah, dan berbagai makanan seafood lainnya. Dan para pengunjung yang suka penggemar seafood, ayo hadir di Debu Resto. Kita tunggu semuanya di sini, oke? Ayo kita jalan-jalan ya. Tempat nongkrong anak-anak muda, yaitu coffee shop. Nah, kita bakal nanyain menu-menu terfavorit di sini ya. Hai Mbak. Hai. Nah guys, di sini kita ada hot coffee, ice coffee, dan non coffee. Nah, kalian bisa milih sesuai dengan selera kalian masing-masing. Yang pasti kita siapkan semua ya, beli mobil ngopi. Pastinya kita siap semua ada di sini di Debu Cafe pasti. Oke? Karaoke, nyanyi-nyanyi bersama keluarga. Jadi buat kalian yang mau datang ke sini, langsung aja. Kita ada live musik juga kalau malam. Pastinya di malam minggu ya, malam minggu dan malam Kamis kita selalu siapin untuk on bandnya dulu. Kita akan lanjut kemana lagi Mbak Puja? Kita mau lihat kapal. Berapa sih kapal yang ada di Debu Resto? Yuk. Nah guys, ini kita udah sampai di perahu, di mana perahu ini sebagai ikonnya Debu Resto. Nah, saya mau tanya nih Mas, kira-kira di perahu ini muatnya berapa orang sih? Ya, kita kasih tahu para pengunjung yang lain. Jadi perahu ini maksimalnya 10 orang ya, termasuk anak-anaknya boleh juga. Ya kan gitu ya. Luar biasa. Oke, selain dari kita makan seafood di sini di Debu Cafe, pastinya kita juga bisa memberi makan ikan ya. Yuk Mbak Puja coba kasih makan ikan. Tuh. Ini salah satu apa ya, menghilangkan stres ya. Menghilangkan stres sambil isi makan ikan. Gimana kira-kira Mbak Puja? Setuju? Luar biasa. Sampoha. Guys, di sini kita juga ada tempat spot foto, ada berdua. Yuk, langsung kita cek. Yuk. Juga bisa air minum juga ada. Ya. Kita didukung semua fasilitas di sini, terus fotonya ya pastinya. Jadi kalau udah kedua itu belum spot foto, belum belum keren ya, belum keren. Bener nggak Karo ya? Bener dong. Nah, di sebelah kanan juga kita ada panggung musik. Jadi buat kalian yang mau nyanyi karaoke juga bisa di sana. Kita sudah berada di kasir ya, pembayaran. Kira-kira apa yang bisa kita lakukan di sini cara pembayaran? Apakah cash atau langsung bisa digesek-gesek? Oke, keren. Buat grab juga kita ada guys. Tuh, jadi dari Grab ini udah bisa juga Mbak Puja ya. Jadi semua di sini di Debu Resto memfasilitasi semuanya ada di sini. Oke ya. Pakai Inggris juga bisa. Pakai apa? Pakai apa ini? Oh, pakai Inggris juga bisa. Luar biasa di Debu Resto. Sukses selalu ya Mbak ya. Oke.
Oke, terima kasih. Yuk kita lanjut. Terima kasih Pak sudah